Szczęść Boże, moi drodzy, witam pięknie. Słuchajcie, kolejny wasz ulubiony odcinek, czyli co wiele kosztowało. Dzisiaj bierzemy na talerz tynki cementowo-wapienne robione samemu. Mam tu wszystko przygotowane, rozpisane na kartonie, bo niestety nie wziąłem sobie kartki z chałupy. Miałem już wydrukowano, ale ją nie wziąłem. No ale dobra, słuchajcie, suche fakty. Oczywiście robione samemu, robiłem je z fotrym. Nie da się podliczyć wiele nerwów zniszczonych. Na to poszło, bo to było bardzo długi czas. Naprawdę męczenie się przeokropne, ale po drodze przy filmie opowiem, czemu akurat tak było, a my już lecimy z suchymi faktami. Metraż, czyli wiele tu jest metrów. 500 metrów kwadratowych. Brakowało parametrów, więc sobie je tam dodałem, żeby było fajne liczenie. Odnośnie od razu okien. Okna są liczone tak jak ściana, z tego powodu, że tak liczą po prostu fachmajstry. Z oknem jest masa obrabiania, naprawdę nie jest to przyjemna robota i lepiej już to by było wytynkować, więc tak se przyjmują też fachmajstry. Więc jeśli macie okno 2x2, no to i tak musicie sobie doliczyć, to jest tam powiedzmy 4 m2 tynku. Ja i w naszych założeniach też tak przyjmujemy, moi drodzy. To lecimy z listą. Słuchajcie, na sam początek oczywiście grunt. U mnie poszły dwie biksy takiego gruntu. Te dwie biksy kosztowały 100 zł. Ale naprawdę bardzo fajny grunt, bo według tej specyfikacji rozcieńczania, no to mi to stykło na cała chałupa i jeszcze tam jakieś resztki zostały. Czyli mamy grunt 100. Następna rzecz, szpachelki. No bo jak robisz samemu, wiadomo, ja już jakieś szpachelki miałem, ale liczymy wszystko, jakbyś chciał robić samemu, musisz wszystko kupić. Także szpachelki 150 zeta. Łaty do tynkowania. Wymiary 120, jedna sztuka, 150, dwie sztuki, 2 metry, dwie sztuki. Całość 250 zeta. Tych łat poszłoby szczerze dużo więcej z tego powodu, że po przesuwaniu po tych listwach one się bardzo ścierają i naprawdę jakbyś chciał mieć tak ideolo, tak wymuskane, to musiałbyś co 2 pomieszczenia wymieniać ta łata. A my robili po prostu tak, że już się naprawdę zdarło i nie szło tym jechać, to obracali my ta łata drugą stroną i dobra, no trzeba se radzić. Jak chcesz zaoszczędzić, no to niestety kompromisów trzeba szukać. Taśma i folia na okna. No niestety nie unikniesz tego obklejania. Jest to tak naprawdę nieprzyjemna robota. Fatalnie się to robi. Mi już się tym chciało po prostu żygać. Jeszcze przez moje błędy tu tak naprawdę te okna były 3 razy obklejane. Bo uwierzcie mi, jak robicie sobie to samemu, z tego swojego agregatu, co tam będziecie mieli, albo ręcznie, to ten maraz jest wszędzie. Nie wiem, czy pod te fachmajstry, jak se robią, to naprawdę mają tak idealnie czysto, że im rozstyknie obkleić. Ale okej, no u mnie to po prostu kosztowało trochę, no bo folia 150 zeta i taśma Blue Delfin, jaka to tu jest, 200 zł. Ona jest dosyć drogo, ale naprawdę fajnie schodzi, więc lepiej se troszkę doinwestować i se zaoszczędzić po prostu nerwów. No dalej będą Wam potrzebne, jak już macie fajnie okienka obklejone, no to musicie jeszcze na okna taką taśma dać. Moi drodzy, takie listwy plastikowe, one serio mega ułatwiają robota po tym, żeby jakieś fajnie to wyglądało, żeby to było równiutki. To jest taśma Bella Plast i one kosztowały u mnie na cała chałupa, na wszystkie okna, bo tak jak godą, tu jest dosyć dużo tych okien, 250 zeta. Więc jak już fajnie okna były obrobione, były te Bella Plasty naklejone, były fajnie zalepione te okna, było zagruntowane, no to możesz zacząć kleić listwy do tynkowania. I u mnie te listwy do tynkowania kosztowały 450 zeta. Miałem różne, bo miałem W6, W8, to jest po prostu W6, W8 to jest w milimetrach grubość tej listwy. One służą do tego, żeby właśnie dać sobie 6 mm tynku, 8 mm tynku, albo wiele tam odsuniesz od ściany. No u mnie bywało różnie, ale to powiem może jeszcze przy wycenie, czemu akurat u mnie było obojętnie z listwami, bo były różne po prostu grubości tynku. Ja i tak miałem miejsca, że se odsuwałem centymetr od ściany, ta listwa 2, 3, 4, ale to jeszcze powiemy. No oprócz listw do tynkowania oczywiście jeszcze trzeba narożniki, tak? Jak może jakieś drzwi przesuwane, albo przy wszystkich oknach, no to tam wszędzie idą narożniki, bo to musisz mieć fajnie. Czy tam jakiś uskok może taki wizualnie zrobiony. To wszystko, na to musi przyjść narożnik albo na belka. Tu akurat nie będę pokazywać, bo musiała kamera przesunąć, ale nad kamerą jest belka
i ona po prostu będzie widoczna w pomieszczeniu. Nie wiem jeszcze w jaki ją sposób obrobia, no ale kurde, jak ją se zostawia na jakiś czas, no to nie może mi się z tego kruszyć ani nic, więc też to trzeba se uwzględnić. Więc narożniki 500 zł, moi drodzy, 500 zł, bo oczywiście bierzemy jakieś takie mądrzejsze, fajniejsze. Obrabianie wszystkich szpalet okiennych. U mnie oczywiście były kolejne klocki, bo firma, co wstawiała okna, powiedziała, żeby se tego nie robić, to wszystko zrobią fajnie tynkarze. Ja? No ogólnie powiem Wam, to była taka trochę rada z dupy, bo nie chciałbym być nawet na miejscu tych tynkarzy, bo były miejsca, tej pianki przychodziło 3 cm, 4 cm, albo pianki przychodziło centymetr, ale ta szpara była tak pod skosem, no fatalnie to wyglądało, naprawdę. Co tam poszło materiału, co tam było roboty, musiałem tam dawać w niektórych miejscach styropian, w niektórych miejscu płyty budowlane, no fatalna robota, nie zazdroszcza nikomu, kto to musi robić. I tak, kosztowało to styropian i płyty 250 zł, no i goldband do szpalet i tych ubytków 350 zeta, bo tak jak wiadomo, tego materiału poszło masa, tak jest. No i jak już my są przy falach, no to u mnie jeszcze wyszło, że ta ściana obok tego okna była fez krzywo. Z tego powodu, że całość tych belek, no wy już tych belek nie widzicie, one idą dookoła chałupy, one są wysokie, bo mają po 40, od 40 chyba do 65 cm nawet. A że my to robili pierwszy raz, no to wiecie jak wyszło. No i w każdym razie trzeba było dodać jeszcze bloczek betonowy na ta ściana. 5 cm takiego bloczka jeszcze musiało przyjść, bo tyle to tam spierniczało. Także bloczek 150 zł. 2 sztuki tynkownic tu poszły, żeby sobie ułatwić te szprycowanie. 210 zeta. Tu mu wkleję filmik, jak to w ogóle wygląda, bo ja też na początku nie wiedziałem kompletnie, z czymś to się je i tu przynajmniej sobie zwizualizujecie, jak to wygląda. To się oczywiście daje się najpierw grunt, potem się szprycuje, a potem dopiero się nakłada ten tynk docelowy. No okej, i z tych wszystkich pierdół, że tak powiemy, się wyszczylali i zostały 2 najbardziej kosztowne rzeczy, czyli cement i piosek. Ja tu cement połączyłem z gipsem szpachlowym, który na początku używałem do osadzania tych listw. Ktoś powie, że to żaden wydatek. Oczywiście to jest żaden wydatek, jeśli Ty nakładasz tego gipsu centymetr albo tylko taką mało cieniutko szlicheteczka, żeby Ci się trzymała ta listwa. Ale w momencie, jak Ty masz po 4 cm, po 5, to tego gipsu szpachlowego trochę idzie. No, także pamiętajcie, to są moje wyliczenia. Powiem Wam zaraz, co by szło zrobić taniej i inne pierdołki. Więc gips szpachlowy plus cement 3,5 tysiąca. No i ostatni parametr, ostatni czynnik tego wszystkiego, piasek. Piasek najlepiej, żeby był bardzo drobny, tak? Bo na bardzo drobnym piosku się po prostu lepiej robi. No i koszt tego piosku to było 3000 zł. To tam było około 26-27 ton. Tyle tu poszło piachu. Także podsumowując, wyszło tela, to chyba jest prawie 10 tysięcy, bo nie mam tutaj kartki, ale wydawało mi się na kompie tak z pamiętą, że to było prawie 10 tysięcy, a nie chce mi się już tego odtwarzać. No tak, czemu u mnie te koszty były takie i o ile by je szło obniżyć? Według mnie, według tego, co ja tak już widziałem przy tym wszystkim, szłoby to obniżyć o koszty o 20% spokojnie. 20-25% nawet myślę. Jeśli masz przede wszystkim równo wymurowane, bo co tu przyszło materiału, to jest niesamowite po prostu, to jest naprawdę niesamowite. Bo patrzcie, ja sobie przyjąłem, że tam jest te 500 m2, tak, bez tych kilku sztuk. Wziąłem se, jakie są tu cynniki, popytałem po kolegach. Od 50 do 70 zł za metr kwadrat tynków, w zależności tego, jaki se weźmiesz. I to wychodzi 27 500 za ten metraż. I ktoś powie, no bez sensu robota, zaoszczędziłeś 17 500, a było z tym pierniczenia naprawdę pół roku, aż mi, no dobra, troszkę mniej, ale jest mi aż wstyd powiedzieć, że tyle to trwało, tyle roboty z tym wszystkim. No niestety, jak nie masz ludzi, jak robisz we dwóch, to tak to wygląda. Ja tu robię eno z fotrem. I ktoś mi powie, że 17 500 zaoszczędziłeś, a tyle czasu zmarnowałeś. Okej, ja tu miałem 2 firmy do wyceny i moi drodzy,
To wszystko, ta cena od 50 do 70 zł za metr kwadrat, to jest do normalnego murowania, że tak powiem, ja? Jak ty masz tam nieznaczne odchyły, a nie jak ty masz wielki szparyk, a i przyjdzie materiału, że nie wiem co. Mi gość tu obliczył, że przeliczył sobie mniej więcej, wyciągnął średnia z tych ścian, ile by musiał przyjść materiału. On powiedział, że tu chłopiec ci przychodzi tyle tynku, że to trzeba będzie na kilka razy ciepać. Nie wiem w ogóle, czy gipsowy tynk by się do tego nadawał, nie? To jest ważne pytanie. Nikt się tego po pierwsze nie chciał podjąć. Jak już się chcieli podjąć, to podawali mi ceny 40, 50 tysięcy, bo nikt nie chciał się tego podjąć. Powiedział mi tak, każdy chciał zrobić tak, wytynkować, tak jest, bez listw. To wiesz, jakby to wyglądało? Chłopie, tu było za krzywo po prostu. No niestety powiedzeni w tym przypadku strzelać z tego nie będą, tu się nie sprawdziło. No i dlatego też tynkowali my sami, nie? No bo co chcesz zrobić? Dostajesz taką wycenę, to było za dużo. A wiedziałem, że foter dorada to ogarnąć, bo on był, nie powiem, ja nie będę z siebie robił nie wiadomo kogo. Foter tu był naprawdę główny, że tak powiem, wykonujący, to ja tu bardziej taki halanger, nie? Tak, nazwa kanału Godo, czyli taki pomocniczy. On to naprawdę ciągnął, nie powiem, te pierwsze ściany wychodziły różnie, ale potem już było super. No, chcąc nie chcąc, byłem trochę zmuszony do tego, żeby te tynki wykonać samemu, bo niestety wymurowało się tak, nie inaczej, więc trzeba było te konsekwencje po tym ponieść, nie? No i najważniejsze pytanie, jak to teraz wygląda? Wygląda to według mnie serio fajnie wyszły te tynki, ale musisz się liczyć z tym, że tym bardziej jak robisz to pierwszy raz, to nie będą tynki, które przeszlifujesz i pomalujesz. Absolutnie tak nie będzie. Te tynki teraz trzeba wyszlifować, zagruntować, dać gładź, wyszlifować, dać drugą gładź i zaś wyszlifować. Wydaje mi się, że 2 warstwy gładzi, żeby to fajnie wyglądało, to jest minimum. No i wiadomo, to zaś jakieś koszty podnosi. Ale naprawdę, bo to idzie głębokie dywagacje przeprowadzać, że tynk od razu do malowania, okej, są ludzie, co zrobią Ci fajnie tynki, ale to i tak od Twojego, że tak powiem, postrzegania tego, co jest według Ciebie okej, zależy, czy Ty będziesz dawać ta gładź, czy nie. Ja uważam, że tu gładź trzeba dać. Znajdzie by się na pewno ktoś, kto by powiedział, że styknie to wyszlifować i jest gitara. Na pewno. No ale my gładzie też będziemy dawać sami, ja to już z góry wiem, że to będziemy dawać sami, więc i tak chcę ją zrobić. Aha, no i wracając jeszcze do tego, że poszło tela materiału, nie? Bo wiecie, to trzeba zagruntować. Potem się to szprycuje z tej tynkownicy, to musi uschnąć. To jest wszystko bardzo dużo czasu, nie? Dlatego to też tyle trwa. Powiedzmy, jest fajna pogoda, lato, to na następny dzień masz to wyschnięte. I możesz ciepać, możesz z tym jechać. Okej, jak masz 1-2 cm do naciepania, to możesz na roz, ale tak jak u mnie, zaś było w niektórych miejscach, nie godą, że wszędzie, ale w niektórych miejscach było po 3, 4, 5 cm, to trzeba było na 2-3 razy ciepać. Czyli ciepłeś, uschło, przyszłeś za 6 godzin, albo robiłeś sobie w tym czasie coś innego i zaś ciepłeś. Dopiero po tym łatą wyciągnąć te listwy. No robota naprawdę masakryczna, nie? Więc jeśli przypuszczam, że to jest taka fajna metoda, jak odnawiasz jakoś starą chałupę, bo masz te ściany katastroficzne, no to lepiej już sobie to wytynkować samemu. Ale jakbym miał dać rada wszystkim, co myślą, czy robić sami, czy nie. Ogólnie wydaje mi się, że myślimy o tym ludzie, co mają trochę nierówno pod sufitem, bo to jest robota, nikt się tego nie chce podejmować, nie? Jeśli masz wymurowaną chałupę, a myślę, że tak w 70% przypadków jest z betonu komórkowego i jest ona równo wymurowana, to nie warto robić samemu tych tynków. To naprawdę lepiej sobie wziąć ta ekipa, bo ten materiał nie będzie aż tyle kosztować, nie? Tu u mnie robiło cena po prostu te metry, nie? Ta grubość tego tynku. Więc jeśli masz fajnie wymurowane, to weź się na to nie pisz. Zniszczysz se nerwów, co my się tu z fotrem wiele razy pożarli. Jasny gwint. Makabra. No oczywiście jeszcze, żeby se to fajnie zaszprycować, tak jak na tym filmiku, co Wam pokazywałem, to musisz mieć wielki, fajny kompresor. My ten kompresor sobie pożyczali od sąsiada. Dziękuję bardzo. Także no, mieliśmy od kogo pożyczać, ale żeby wiecie, to wydmuchać, to jest jednak, no jakby nie było cement, nie? Piosek, cement i woda. Także no niestety.
Niestety, trzeba było mocnego sprzętu, że tak powiem, do tego i nie każdy sobie też może coś takiego pozwolić. Jak nie możesz, musisz wynająć. Widzicie, zapomniałem, to zaś kolejny koszt powinien dojść. Także jeśli masz równo wymurowane, to się na to nie pisz. A jak masz taką sytuację jak ja i chęci i przede wszystkim czas, no to jesteś tak naprawdę na to skazany, nie? No. Także moi drodzy, no to tela. Wyszło u mnie to prawie 10 000. Nerwy nie do podliczenia, ale było warto. Było warto, bo wiem, że mam to zrobione fajnie, mam to zrobione tak jak chciałem, że tak powiem, te błędy przy murowaniu zostały naprawione. Powiedzeni strzelać z tego nie będą, chyba jednak nie zawsze się sprawdzą, ale czas radzić, to jest budowa, trzeba żyć dalej. No. Dobre hopy i baby. Czymcie się do następnego. Narta, Pyrsk.